Bebe. Yael. Good morning. Good morning. Marunong nang kausapin ng baby, oh. Yael. Yael. Well, Dede na naman. Dede lang eh. Chiki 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 chik. Chiki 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 chik. Kasi sa'yo naiiyak na yung baby ko na yan, no? Dede na naman. Ang takaw-takaw, oh. May gilit-gilit na, oh. Magta 20 days na ang baby mamaya, oh. Isa, hello. Hello, Dada. Ito. Hello, Tita. Wawawee. Nya. Danda. Morning. Ay, sus, umiyak na, oh. Giding na, oh. Nya. Taba ching na. Taba ting. Taba ting. Taba ting. Sabi mo, hello, Dada. Miss you, Dada. Lagi na lang nga pambihira, oh. Nga.